Jerusha women rep mheshimiwa Mchigoita. Pia mano muchumbe muwasiri oito abantu bonsi batire barikire ase serikali yaito ya Kenya, wananchi, walimu wenzangu, kwa sababu mimi ni mwalimu. Hamchambo. Nimanye tema mokumonku metikiro montata tarare cherusa. Ntogoro olio gotara bosa. Akini ninche nda naende abanyabantu bagotara bosa. Elinde abantu bamwabo banyole bintu. Abanyabantu bagotara bosa elinde bintu bibe right. I am ready to walk. Deroga igatuacha kwa sababu CS atotebinga nataite gukwana n'abantu baminto bali the top cream be wodi abalimu inche no mwalimu ekarona lenge omwalimu ali asekenyoro na community yane abantu bali komboria eketugwete na kirekoba ekena kimwate abakiri abafanyi biashara na muntu ndi bwens usukira kega kurwesa abantu okomochikorekana ngana bwate something no muntu akwenda murerere elinda mukonye niko mure regarded so highly in our communities. That is why twatebete ngarero wacha tukuche tuongee na nyinyi. Igonta itakote waziri, asanti sana noko chakwa oga. I know ekara abantu bamintu bakwanire okugani babwata, especially abali mu bategentu kyoko babwata nechoka mbali konyora anything kire beyond ya choka igo bagotakeru what belongs to them bakenyora at the right time nainde mbabwendete basukiwe, especially ganto gikorokwa stagnation yabeire ese grapes chab. They have stagnated for so long. But I want to thank this government because in the last government, I've been in the education committee. Promotion is chigasinya. Lakini yakare serikali yaso abalimu. Actually, more than 26,000 were promoted in the last year, and the other year almost 50,000, and we have said before the president finishes his term, abalimu baito totally promoted more than 100,000. Igolende togo sorora CS ekero budget ekoro siwa erosi kubija yabalimu aba. We are ready na nto yesukume. Wono elio moelio asengenzo ni matendo bwate amangana mangi togo kora. Abantu baminto. Abantu bekerenyi. Mora abantu bogokumye. Mobwato mo chumba ino ole in UDA. That is the government. Weterera ntwarwanete university nanda sengeje twabwate omo minister of education omo gusi agatoigwa ekiagira previously ntwate machigasinya p, but because of Mr. Ogamba who is here, we are able to get the university bana bantu bakuchaka gochecheringa moko ngainwa kende ngeli ya muratira gochari moko nyora military ke kogendere jamagaje bono omaite propaganda nere kogere binto ebinga bantu basali timote gera propaganda. 30 universities there, our CS is here, and I know next year go to Arabana Baswes University. Igabantu baminto abalimu emogwate minister na inwe kubalirira kira bantu sobo ebakolero yabodi oro na into yeto bwate kurusia n'ugamba ukira unfortunately ochikorora matemo na ndo nyorege iga tubwate by election tubwate umuntu yutie urase serikali bano bakimutari wanje nabera atoko kuchimaga akonyangonya kubori muri naki abantu aba bakurwani barwani abana baminto onde tayo kurwani onde tumuntu kurwani ryale aliyezali nabana mukurwani nyamugwawe chakogenda
igenteke kebe ya mokongore tare bintu bigukubi tukubwatera na nere na inchi kama mama county tutaleta vitu hapa kaki ancha moto ekirogo ini twabasoro ira seri taria Yesu abari mu bamintu kenda guti ari tebye abantu nga bintu birikonya tukoigwa twaratigire metinye ye 18 17 kwanza etigarete bono amenya na abwate Mr. Speaker urikonya bako na kuminyokana ugochikwendamo na bako tana mbo tuko omosomye standing orders abwate bwangu ndinde bako chaka bano kukwanya nguri ya mangana y'abantu bekereyo igabwate so mtukuno ko ile tikura Mr. Menya bwi Mr. Speaker abasomye standing orders ebintu biche bwangu Mwanchira kamuranje ngoto amuramenya abalimu na arolire motoro chino kasasukire mimi mama yao finally abantu baminto amangana ndosi yamo kuna koigwa intina aramirwe na bikirwa yandi yobolimo na tebi asengencho nkorerera abantu bane nandi bakumirimo mukungu batete kubolyo bugabana bano ngayago etanga yagoche omugabana na butongo chikamuranje tutale na imwe omukungu nero rakoni na mire ekyagara mo igwete muna nyamire kwete bano iga Mr. Speaker oreta ibu enteke kungu kemusinyete na kyago kora impeachment na basacha bali balire iranga goika bakore bago kora impeachment montakara kuba impeach choita imonto muronke intembeke muna mama county 2027 nali muranga nyeta barusha miki kyale nakolisa yamana tikomona na basini Kumonge no takwana tibia. Let me tell you, yana batebige tekam inchege to nyasang kone tegiok. Branch no mwazirinde from a very poor background. Umontoyo okonya kenyingi. Same with this child. She will be somebody who will help a lot of people. Because these people are not just numbers. These are human beings. You must understand that. Do you understand? Abalimu abangu gosomole choko gosomole. Are we together? Fire still fire. No mazinum. No mazinum. Tutam. Umaitoa tutam kwa tumbua. Tutam. Yamuza itinga ke tutam ngole program ya. Branch no mwazirinde from a very poor background. Umontoyo okonya kenyingi. Same with this child. She will be somebody who will help a lot of people. Because these people are not just numbers. These are human beings. You must understand that. Do you understand? Abalimu abangu gosomole choko. Are we together? Fire still fire. No mazinum. No mazinum. Tutam. Umaitoa tutam kwa tumbua. Tutam. Yamuza itinga ke tutam ngole program ya.